aprang si karbeng long orat doan aphan khai kachesong akarno bajero karno nili ite tenyelam pengi nami alam angke bapela non malong senior organization atu mate electron paratum chuche junje pen kachesong lagi kopi posi chesong nang kokma dulu tu lagi PGR VGR along itu kecek TB atau makan tharle nai posi alang atau kachesong labang so kachesong nang kok ya kedam tang mungkin sirah cuma perang CM program mengkang amata Februari 20 tarik arni bertemu hulalong kacing wai hota pinap penamat ke mitum tharle jipan kam kempo mate notice tipo la pendat tangke mini sama pilot eviction kit pusi CM program mengkang rat angno jejak lo lapan salah so rat atau pan aning kaparong karbi high at lo kadang so alam ke wan long lo tangte non Lisrong Paratum, Kachesong nang kok, Tuki Potma Kote, Karbeng Long, Autonomous Council, BJP Sorkaratum, PGR VGR along, Tharle Potu, Citaktet Penapi, Ningkan Sira at Tim. Mate Ningkan ini andak Bukailo, Labang Soang Bong Hetame, alang itu BJP Sorkaratum, Tharle Lidiat Aposi, non Mangke Choche Junje Pen, alang itu Chisong nang kok lo. Tangte labang suwa kachesong at umpan BJP along kito lapen program mong ha lapen ke BJP IT sir long kiri kiso lapen ke atam cha tum kangnek dun choi mate drama kusi alang tampul alang atum lason lagi punai gati de sokar atum tharle ji pat tharle data posi tharle vek nang pusi alang atum ta kachun ngidu nangji mate alang atu mangke chesong sa kada lo pasi kachesong atu pa kachoro du nai mata ninge pa thedu nai atu no kadame kopia posi alang li BJP IT sel atu kopia posi mek choi rong alang atu chitrak nai alang atu da karbi lo tang te athema PGR VGR along katharle nai bage karbyang long ki pa jok je phansi chesong lu labang so kachesong along alang tu akhir jume si tu nai non bangke BJP IT sel atau mate BJP atau bangke kangnek choi prote BJP sorkar pen lok bangke lasu PGR VGR bangke eviction selu sarang suang teklo lapen ke itu lason sorkar pan ke karbeng long met reject nangji karbya khai to reject nang lason sorkar han ke adhema amithang sorkar pan mate amithang sorkar pan ali to enrong kaya pan hang ale ve tangka maha mektichot monta kaya pan ipavir van si kemrong longle phelang chujorong bulote itum karbyang long kivirji ke non kan pon kan kep ang bong sivir kokti vir kokji mane vir adlo ile tum chipu tamelo adhema dap karbyang long along karbya khai nangke 35% ba armo khai tangte bad bakki an make kiche ki betum sinang onglo non bulote ilum karbeng long vira bikajima tamela long so karbeng long along kichi ke betu nang ulo pasi alang taron rebe hendak nang do pasi alang lung nang ji ibek sonai pu kachesong atung apa BJP atung kangnek choi bangke lagi chok che piklu pasi ili jong nang kok lapen ke kado kage karbeng long arat BJP meeting hotel kum gunde datang ko dam de datang ko BJP non ili tung lahai BJP along ki dua chamcha tu alang atum ke amthang tangka apok apansi cimatha chong khai pan ke masapta kamatha belo tangte alang atum khai pan kamatha ka khai pan jong si kamatha kali pulute edum ko pilo alang atum ning ke pate dunang ko kopi palo alang atum meeting itu nang ko lasi BJP meeting pulute dun dekat nang ko BJP hangke total di karbeng long fa reject nang ko laan kalite itu karbeng long ke jokwan belo athen itu APS rusi itu kan nginje kong lo jai karbeng long 6 through area posit daket driver khai gasi do long chok anji keche ke bedo habo 40 timing tanangi lapen ke keche bedo han trading license lapen ke lapen ha along le lang patan tham khai nai sa kurita tham khai ni ko si APS rusi itu ke Hong Kong kadame dalang so non ilitum karbeng long along APS rusi itu ke Hong Kong choblo kadame kopi posi
Kaya muna dapat pati APSRC malam make politics aja kong abjad lang. Rat muluk aja kong abjad lang. Kasi itu election ho bangke BJP han bangke ili tum reject blok si APSRC fansi itu kahayang ko taan lo pati imitang ilong rilong pat kirai kompun nang ko. At hema itu tu borolan na long hatame idam tanga for ans tame hadak 16 department pati hadak ke DC Assam government rule laws tame non BTC along tame non bangke alang atum regional party chupa hajet na jo ni alang atum non bangke amar hanga council atum sinong ke kam chikam tunlu laba son phat kasi ilung karbiang long hatame imit hanga regional party panjong si ilung ke hai lu lote imit hanga ning hanga teng pen tam tamun ko nilam thela sing kan ko kardom